Nuam i sa hiam? I dam hiam? I pumpi zong dam in ah, i lung zong dam hi mate. Hih tengah a masa in ah, cidam takin ah ei teng khua hong do khawmsak i biak Pasian min phat masa hang. Min phatna khempeuh i Topa ading bek hi ta hen. A masa in tuni in ah ko sangkahna tawh kituak in ah ka ngeina uh ahi, hih leitang neite zahtakna ka pia masa hi. I First Nation i cih mi masate, leitang a tangtena a luahte, tuate tungah, a makaite tungah zahtakna ka pia hi. Tua ciangin ah lungdamna kong koh nop masak in ah, i Zomi Innkuan makaite hong thusiam in ah, bangmah hi ta kei leng, tua banga nong muh dana hi lingleng in ah, tu leng bang sang zaw phial. Hi napi in ah no teng mah hong thusiam in ah, i Zomi Innkuan makaite in ah thusiamna tak tawh hong sap ciangin ah, note mai-ah mipi khat, lengla picing khat in ah hong ding thei ka hih manin ah, Zomi Innkuan makaite le vaihawm khempeuh tungah lungdam hong ko ing. Tua bek tham lo in ah ei teng hih tengah cidam takin a kimu thei i hih manin, i vekpi in ah Pasian thupha sangte hi hang ci-in ah na kiphawk thak, i kiphawk thak kim dingin ah deih masa ing. Tuni in ah thugen dingin ah Pa Do le Khampu, Tang Khampu in ah hong sap ciangin, Pa Do ka gen leh lah telmun mel om khol lo in amah bel vei mahmah, it mahmah in ah a khiatsuk zatzat zia siam lo lo ahih manin, Khampu ho leuleu in ah, "E Kham, bangci, bang topic khawng gen leng na deih a, Khuado vai mah, Khuado tawh kisai i tangthute mah gen leng," a ci in ah ka cih leh, tua Khuado bel minute kha nga khawng in a man lel in teh, in Zomite kipumkhat nading hon gen in ci e maw? Kipumkhat nading a gen thei hi leng gen nuam mahmah ing. Ahi zongin ah kipumkhat nading deih lua kisa in kon gen tak ciangin kikhenna khawng hong suak loh nadingin ah lungsim thungetna hong panpih un. In den mah in ah Sia Thang Dei in hun a sau loh nadingin ah ei mi tomte i hun sau thei a ci ahi tam? Hun sau loh nadia warning hon pia thapai e ka gei a maw? Ahi zongin ah Sangte zi in la hon sak le Piangbawi zi in la hon sak ka zak teh maisak ing. A monu hangah a maisak bek hi ing. In ah a masa in lungdam hang mate. In i Khuado vai tawm hon gen pak ning. Kei sangin a thei zaw, a pil zaw, khangcing zaw tampi tak i neih hangin ah tuni in ah kei non teel man un ah hon am kha ning in. A tun tawh maihte a hun a sau mah ding hi ci-in na na telsiam un la. I Khuado pen a nam dangdang in ah, kammal dangdang in ah i ci zongin ah Khuado mah hi ci-in ah naupangte, i tate, i tute tungah tuh ciat ni. An lak pawi zong hi lo hi. Kum thak zong hi tuan lo hi. Khuado hi. Khuado a khiatna pen khua a cih ciangin ah i tenna khua sa kha ding hi hang. Naupangte in i theih dingin ah khua a cih, khua a cih ciangin ah universe a gen hi. Tua ciangin ah Pasian a vanglian cihna zong a gen hi. Na khempeuh a huam, vangliatna nei khempeuhte a gen hi. Tua ahih manin ah tu hun tapidaw hun ngial ah khua i cih ciangin ah i tenna khua pen kammal khat hi in ah, a khat zaw khua pen Pasiante ahih kei leh Pasian vangliatna sungah, in the glory of God a cihna hi. Tua na na thei pha un. I tate tungah tuh ni. Khuasia, khuasia meide, dawi meide a kici te pen i pi pute in ah khuasia meide ci. Khua a cih ciangin ah Pasiante, dawite, muh theih lohte a gen hi. Ahi zongin ei do pen Khuadona ah, galdo a i do pen tua khuasiate hi in ah, zindo a i do pen khuaphate hi. Khuapha i cih pen tanglai in ah i pu i pate in ah i biak Pasian Topa Jesu cihte na na za nai lo ahih manin ah, amau do, zindo a a do pen khuasiamte, i lo i inn a siamte, a kemte a do uh hi. Zin do a a do uh hi. Zin muak a a muak uh hi. Tua ahih manin ah i Khuado pen kum thak hi lo in ah, i Khuado pen an lak pawi zong hi lo hi. An a kilak khit cianga an thak tawh pasiante muakin pasian gilote notkhia hi. Pasian tampi tak om hi. Gods maw, GOD. Zomite ah kician mahmah in ah, a hoihte pasian in ah, a siate dawi kici hi. Dawite do in ah, pasiante zin muak hi. Pasiante i ciangin ah, Pasian i a zat vantung mite a gen hi. Singkung lopa kemte om hi, lui kemte om hi, mual kemte om hi, lo kemte om hi, sumtawng kemte om hi. Tua ahih manin i pu i pa in ah dawite bia lo in ah pasiante na bia hi. Sumtawng a thoih ciangin pasian, sumtawng a kem pasian a bia hi. Tuhun hileh sumtawng kem vantungmi a kem a bia hi. Tua ciangin ah lo a thoih ciangin lo a kem vantungmite a bia hi. Lui a thoih ciangin ah lui a kem, tui a kem vantungmite a bia hi. Mual a thoih ciangin mual kem, gun a thoih ciangin gun kemte. A thoihna ganhingte zong kibang lo in ah nei dimdiam hi. I ta i tute in tuate a theih kul hi. Lawki ah ciah kik ni cih hi zenzen lo hi. I pu i pate hih lai-ah Aboriginal-te bangin ah ngeina kip tak tawh a na nungtate ahih lam a thak a thakin ah phawksak den ding hi hang. Tunin tuma in ah U Muan, Sia Thang Muan, U Muan tawh kiciam nuin khampi e. Ken thei pahpah e, nidanga ka muh ngei ka itte, na min uh a lo thei lianlian lel ding ka ve maw. Khampi koi ah ci. Ut lo i vente aw ci mawkmawk e maw. I tate ut kei mah inteh. I zol kul. Na pai loh phamawh ci lo ding. Australia ngeina hi nawn lo. Tuni in ah Australia ka tun zawh kum 17 bang pha in ah Australian citizenship zong 2010, 2009 February kha a phi ding kei ut lo, ka zi le ka tate ngak nuam kaih cianga, tua cianga kei kiangah na phi kei leh hong kigam ding a cih manin ah 2010 in na na phi in ah, tua tengah Australian values nam sagih om ahi ve. Tua no theih nam nga ahi ve. Maw, tua hun lai-ah Australian values nam sagih om in, a taktak i tel loh man hi kei leh tu zongah nam sagih om ahi ve. A dotna ah nam sagih lakah nam nga hong kidong ahi ve. Tua lakah khat na kiat leh kian ahi ve. A dang a mat tampi na ngah zongin hih Australian values te cikmah kikhel ngei lo. Hih in ah ka gen nop thu in bang hiam cih leh Australian values ah a tungnung pen ah nambat khatna ah respect ahi ve. Mutual respect kici ahi ve maw. Khat le khat kizahtakna, Zomite in kizahtakna i nei hiam? I tate i zahtak ngei hiam? A deihna uh i zahtak ngei hiam? Australia i tun zawh ngialngial in ah Khuado khawng i bawl damdam hangin, Zomi Nam Ni khawng i bawl damdam hangin, sial sawmte ah bawhlung bang sui in ah i khe khawng a bawk gawp liang phial zongin, ningkum khat lamah non sap khat uh a sial sawm sui in ah kei zong pansak kha kaih ciang ka hi teng dulh gawp in Facebook bangah post len lan e maw. Ka gen nop pen liam le bai liang in ah i pawite i bawl zongin i tate tungah respect i lak ngei hiam? I lah ngei kei leh i ngeinate amau it nawn lo ding. A hang bang, i pu i pate a ki-respect ngiatte hi ei. En a tel lo bek, en a thei lo bek, lamkal ah ei mang ih ciam maw. Tua hi in ah tuni a Khuado tawh kisai ka gen noppi pen i Australia tunna zong i Topa hang mah hi. Hih tengah i minam a phutkhia ding, i ngeina a kembit ding, a pungsak ding, promote maw. A kemcip, kuamah theih lo a kemcip ding lo, promote ding e. Tua dinga Pasian in ei teng hiah khaici banga hong tuah ahih manin Australia ngeina mantak tawh citizenship hong suak vive ding, a suak nai lote zong respect a cih Australian value sung pana a thupi penpen respect, khat le khat ki-respect-na tua tel mahmah in ah innkuan sungah zangta ni. I tate respect ni, i tanute respect ni, a kisap uh theihpih ni, support thei ni, hap den, tai den, nang deihna bangin ah thun sawm ken, Maw, nu le paten i tate i deihna bang a mawk thun sawm ding hi nawn lo. Amau zong pil, ei zong pil. A pil ciatciat dih cianga deihna ah i kithun sawm leh ta lo ve. Tua kuang lamah hong pai nawn lo dei ve. Mold cihna hih molding. Kawlten pongsan khuat cin, Zomite tualniam lawmlawm hi cia pongsan khuat cih khawng i gamah zong kibawl ngei bek lo le lai ve. Baktawng belbawl pan bel pongsan khuat nei e maw. Zomite maw, khangto mahmah le tanglai mi mahmah i kisak ah zandiak mi hi ve, kuamah zak loh kalinah. Tua khangthakten zong thei ni, tulai-a kei sangah uzawten zong thei ni. Ei mite zandiak a piangte, bangmah a thei lote, Sen gam pana Chin mindset, Zo mindset, tuate khawng tawh a kizom, Zo dynasty, Chin dynasty khawng tawh a kizomte kisakha hi a, kikhemna hi. Bel nangawn a bawl thei nai lote, Lusei gama Baktawng khua a putekpa bawl, tua a lei valvalte hi ve. Bel nangawn bawl thei nai lo, i veng i pam pana kila vive. Thau khawng i bawl thei mah ve, ci zuau san bekbek thau bawl thei peuhmah lo. Mangkang gal hong tun cianga 1885 kuma letcian teng, a zat val lampi a kiatsuah teng, eite hi lo lai, i sanggam Falamte, Am Thawng, Pu Am Thawng in tua thau bu enin hih bawl thei ning en ci sek ahi ve. Kei neu lai nangawna Pu Am Thawng thau bu sek hoih pen a kici lai hi aw. Zomite bangmah hi lo. Ai-ah hih zah a Pasian in thupha hong pia inah, cidam tak le maw, pil takinah, mi gam mi lei, ei gam ei lei a suah dinga Pasian in hong sawl dinmunah om ahi i hih manin, Australia i tunna a, a values thupi pen, respect a ci i zat theih nak le Pasian in hih tengah khaici bang hong puakna, hoih taka hong pung ding, paak ding, gahkhia ding ahi ve. Tua ta a i pai leh tu zawh kum 10 cianga i ngeina mang ding, i minte zong mang ding ei, Zomi i hihna minte maw. Na na heh kon la kuamah. Ken ka zawh loh hon gen hi kengin ka zawhsa. I tate Mang min deihsak mah hang, Christian min deihsak mah hang. A taktak tuate Western te i hon brainwash na ahi ve. Dominant power kici maw. Christian min peuh, Pasian min peuh i sak le maw. RC te a bel a tua min amau tuisawp min ci-in, tanglai a seng a kipia, mi siangtho a kipiate min vawh le, tua pa tua nu in hih naupang thu na ngetsak ding ci upna nei ahi ve. Tua upna ahih teh respect hi pah. Freedom of speech, freedom of religious, freedom of association. Tua Australian values thumna ahi ve. Tua ahih cianga i respect kul leuleu tua zong. Ahi hah a RC lo teng bekin maw, na tate uh, i tate, ka tapa uh pen ka pa min nunung tawh kiphuak Vung Kim Sing. Ka tapa nihna ka sungpa min nunung tawh kisuak Do Sian Tuang. Ka tapa thumna ko unau pana pasal uh pen min tawh kiphuak Mang Khai. Mang Khai Tung Pau maw. Ka tapa lina ka sunglamte ka zi i sanggam pasal uh pen tawh kiphuak Mang Lian Sian Mung maw. Ken zang kai ve. Ka zat zawh loh ken hon gen hi lo. Ka tate sang hong kah a lawmten Nau Tuang bang, Nau Thuang ci e maw. Mangmang bel ci thei lua uh, Lianlian zong ci thei lua uh. A tuang cianga hih Mangkangte mahmah hai pha dih ve. Zomi banga pil vet lo amau maw. Tuang ci thei loin Nau Thuang khawng ci e maw. Tua ciang Nau Tuang in Thuang hi lo, Tuang cin sinsak e. Siam thei lua tunah i tate, i tate i min mahmah zahtaksak ding, angtanpihsak ngiat ding. In tua pah phot zong i sep ding, nu le pate a dia i tavuan, i Khuadote bawl nuam mah hang, i Sialsawmte bawl nuam hang, Zomi Nam Nite bawl nuam mah hang, tuate sanga, tuate nunga a cik zaw lai, a cik zaw lai thugilte om e. Hihte pawl tupa kipanin ah i naute, i tate pantah ning. Nidangin ah ka siang genin ah RC lo teng hon ko pak ning in, kei zong a pa. RC te i Lai Siangtho min a neihte uh, Mate, Marku, Luka, Johan ci pak ning. A zahpih ei RC lo teng hi ve. Tun RC te bang hong picing mahmah in amau ei min tawh kisam setset zaw lai. Ei a dang teng David peuh, Johan peuh, Abia hang peuh tawh kisam e maw? I paidan man nawn lo e. Hih ngiat zong biakinn sung mah panin ah i kalsuan zia a hong cihtak toh le i minam cidam ding. I innkuan sung mahmah pan i minam vai gen khia nai kei ni maw? Innkuan sung mahmah panin i mission i zawh leh i tate i ngeina a ukna dia zolzol mai ding. Khatvei na cia, "Phi, tua no Zomi khawng peuh mun dangah hiah a paam khua pai leng Chin hong kici lo maw?" Dena a nuai-ah en suk leucin respect a cihna ah thu li a na kikhen lai ve. Bangteng respect ding hiam? Tuate a nuai-a opportunity tawh kisai maw? Ei pau banga lampi hoih ci mai nin. Hoihtakin a zong ki-introduce nai lo ih ciangin a maw? Hih tawh kisai ah race, minam, beh le phung, pau le ham, hi pai ve, ethnicity cihte, gender, nu maw, pa maw, nu dektak, pa dektak maw cihte, ei tawh kisai ngiat lo. Tua tungah thu khen ngiat lo ding ci ahi ve. Australian value sungah i zat kul, tapidaw semin i zat kul ahih cianga numeite zong zahtak ding, pasalte zong zahtak ding. Tua hunah i tate mun khat a pai a, Zomi hi ing a ci a, nang Zomi kei teh, Kawlgam a Zopi om kei a ci a, a om leh court ah khepah lian thei, na kisap uh leh hon sam un. A kisap leh kei hong pai ngam, hong pai nuam, note a din maw? Zomi cih bang za ngei kei ung, Chin hi uh teh a ci a om leh i tate a moral susia e. Tua ahih cianga tua a suksiat i dal nadinga zum a khiat a kul leh khepah ding. Na ngam kei uh leh kei hon sam un. Ka ciamnuih loh hi, ka cih taktak. Hih tengah nang tuate, nang tuate kici thei lo. Kei hing na cih leh na cih banga ki-respect ding ahi ve. Hin, hihte tuni-a i gen bulpi nop ci ning. I minam hihna identity crisis cin i mipilten gengen ahi ve. Hih crisis hi lo. Identity issue zong hi lo. I identity en a pua ngam lo bek e. A nu a pa mahmah in i puak ngam kei leh i taten, no ko Kawlgamah Zomi cih bang za ngei kei ung, Chin bek thei ung, Chin mah hi uh teh, na na ci ahih cianga nu le pa tungah gen in, nu le pan lah tua bang khawng ci ziau in respect taktak thei lo ahih cianga a piahtana uh, a buaina uh hoihtaka kalhkhiatpih lo, vat maisak sawm lo i hih cianga amau Zomi a kicih ding hong lau ta, a maizum ta e. Tua i khahkhiat nading, tua kong kikhak i honkhiat nading ah tuni-in ah nu le pate hi taleh, nu ding pa dingte hi taleh i vekin ah i identity peuhmah hi kei teh ci ahi zong, no Zomite ci ahi zong a om peuhmah leh kikhia thei. Australian values tawh a kido lian ahi ve tua. Nambat lina i, nambat lina in lina mal li nei lai a maw? Tua sungah om ahi ve. Equality. Tua ahih ciangin ah i tate hihte theisak ni. Australian citizen ding vive ahih manin ah Australian values thei ni. Theih bek hi lo in ah zui ni. I Zomi a ding a hoih sem hi tua. I Zomi identity i promote nadinga zong a bulpi pen hi tua. Tua i hih zawh matengin ah pawi i bawlbawl hang i tate kizol zo lo ding. Amau na na maizumpih khin hi ven. A maizumpih khinte mawhsak kei un. A maizumpih loh nadingin ah zol kik ni, i hih theih zah in ah. Community tawh pangkhawm ni, biakna pawlpi tawh mah pangkhawm ni. Tua inah tuni inah hih bang leltak gen ding saptak kei sia nong cih phial uh leh zong ken tu-a ka khang a ding, Zomite a ding a thupi ka sak penpen hi. Zomi i hihna, i taten ei khangah a hong mang peuhmah cih thadah i khangah Zomi inah a angtanpih ngiat ding. Tanglai pekpa Zomi bel tuma kum 1800 ma inah zong tamkhol kenteh ci pak ni. A om le zong puansilh nai kei. 1901 kuma Khalkha ah sangmangte hong tun lai-a Khalkha lam, Mendat lam gen nai kei ni, tu dong amau bombi teng nai lo tampi om in maw. Ei lam nangawnin bombi bel teng, dialkaih teng lai inah puan a silh nai lo a tamzaw ci ai ve. Cope, John Herbert Cope i a diary gelh sungah maw. Tua hi teh mihing i sawt nai kei, thupi kei. Tu-in mihing hi lua hang, Mangkangte tawh liangko kikimin Pasian in hon koih ahih leh tua hon koih pan gelna nei ahi ve. A gelna bang, hih keimah hong it minamte, tanglai pekpa keima hotkhiatna a theih ma peka biakna a neite, ka mite, hi lian ei, Zomite. Hih ka mite Mangkangte tawh liangko kikimin koih ning ei. A hihna uh, a om omna uh ah a minam uh tawh ka min a thangsak ding a ci ahi ve i Topan. Tua ahih manin ah i om omna ah biakinn ah thunget thapai le antan thapai hoih mah ken hih zo keng, hoih lua, appreciate thei ing, respect thei ing. Tua sa in a hoih zaw lai om. I thungetnget laitaka a lungleng khuangai i ta khat, i tanu khat, kiu khatah a bucip khat, lawm le gual zong tawh kiho mel lo a, iPad bek tawh kiho, phone bek tawh kiho khat, bang cih le huh thei ding, ama kisap bang, aman bang kihta, tuate i kankhiat kul hi. Tua in i minam le i Pasian tawisang ding hi. Tun laitakin ah kon gen zauh ningin ka man nadingin ah i gamah Zomi tawh kisai, Zomi veve kitotna tampi om hi. A pua pan tampa kei ni. Thautawi, gamgiak haksa mahmah, hih zo lo i teh paupih kei ni maw. I it i ngaihte thu ngetsak ni. A cian Kawlte pau le ngaihsutna hoih, lampi hoih, advice hoih, suggestion hoih i neih leh i sanggamte pia khiankhian ni. Internet ah mihai kuaman sem nawn kei ni. Midangte na sep nop leh ei tawh kisai kei. Ei Brisbane Zomite, a kithutuakte, a pangkhawm theite, vaihawm khawm theite, na lianpi a bawl khawm theite in hih gitlohna lakah tuak kik kei un. Hihte, hih kitottotnate i Topan zong deih lo, i pu i pan zong deih lo. A sia pen zong bang ci, i pu le pa in ah lusum zong bing tawng a zom ci. Gal kido hun lai in ah luang ngawng kitan liang uh ahih manin a mipa uh, a sanggampa uh a va lak takteh a lu om lo. A vui ding takteh a lu dingin ah um koi ahi ve. Tua pen paunak in ah thucin in ah na nei in ah lusum zong bing tawng a kizom buang hi. Hih thusiate leptuah ding haksa vet lo hi a cihna uh ahi ve. Hih lungtang pua in maw, lemtuah siam i kisak a, leptuah siamna kammalte nei i kisak a, confidence a kip khat i neih leh bel leptuah sawm ni. Kei leltak thu hon mang kenteh i cih leh khawl ni. A kitawng mei a kuang pen huih tawh i mut leh kuang semsem e maw. Tui tawh i buak leh mit e. Mei pen huih tawh i mut leh kuang semsem e. Internet i cih pen huih hi. Huih tawh na mut leh kuang semsem ning maw, kitotna. Tui tawh, itna dam tui tawh buak mit ni. I omna tek pan a kuamah i mawhsak nading om kei. Amau munah om leng ei sangin amau tu dinmun tak hileh dik zaw lai kha inteh. Amau munah a om hileng ei khawng na sia zaw mai thei maw. Mi vua khawng, mi man khawng, mi thongkhum khawng, gamlak khawng a talkaih khawng in ah i siat zawk mel kithei kei. Tua ahih manin ah lusum zong bing a zom i pu i pate kampau man kikin i om omna munah Pasian in koihna phawkin dena teng summarize pak ning in ah maw. Nambat khat ah i tate Ka ta hi, ka thu thu a mang ding hi ci kei un, respect un. Topan zong a deih hi. Mawk uk ding a deih hi kei maw. I tate respect na in ah i itna lahna hi. Tua mah bangin ah i tate a hong lawp kik nadin ah tual sung hi ta leh, biakna, biakinn sung pan hi ta leh, zolkhawm, pangkhawm ni. Brisbane Zomite a kithutuak nam, a semkhawm thei nam hi khin i hih manin ah i hihna zomto suak ni. Kitawngte lakah kuamah pau loin, ei hih theihna in ah sat mit zo kente i cih leh zong dai-in thu ngetsak zaw ni. Tua teng a tomin ah ka gen nop bulpi pen hi. I Khuado pen ka tawpna maw, kum thak hi lo, an lak pawi hi lo, Khuado puai zong hi lo, Khuado hi. En pawi i cih koih hang, hih tengah a san teng lakhia leng lem lai veve. Hih tengah a san teng khempeuh lakhia leng lem lai veve. Bang hang hiam cih leh tuni 26, October 26 ahih thei kim hi ve maw. Queensland ah kibawl ahih thei kim hi ve maw. Zomi Innkuante le ZYA te makaihna thei kim hi ve. A san teng kilakhia leh kilem lai e. Pawi pen ei pau in ah om lo hi maw. Adapted language kici in ah, tua adopted language bel a om thei mah hi. Ahi zongin kei bang a Zomi vai ah a serious viuveu nam ka hih manin ah ka kam pan pawi cih hong tam khol lo ding. Ka cih vet leh Khuado puai ci ding kei. Kawlte tawh ka kiho teh, dina kei hiah Kawlte tawh kiho ve. Khuado puai ken ci lo. Khuado puai ken ci e. Khuado cih bang om lo ve maw. Khuado ai ve. Hi in ah dawite do, Pasiante zin do hi hang. Tua ahih manin ah tupa kipanin ah mai kum ah Khuado sim in ah i phawk den din ah na hehna phial uh tawh hon phawk mai un la. Hia, Zokhai kilkul in a cih pen repeat kik mai ning ei ci lel un la. Khuado pen kum thak hi lo, pawi zong hi lo, biakna pawi zong hi se lo, an lak pawi zong hi lo, Khuado hi. Maw, pawi khawng pa kawmkawm nawn kei ni. In Khuado hi. Tuate i Khuado ah dawite kido in, kausiate kido in, Pasiante kimuak hi. Tuni a Khuado i team maw, tua a zom ah i minam hihna, i identity ah, i identity crisis a cih a zuaupi uh i mipilte. Crisis om lo hi, issue om lo hi, nang le kei tungah i tate lawp nading om hi, tua. Identity crisis ci-in hon gen un, pil thei mahmah, Mangpau khawng tua nih lamlam ahih ciang ki-um dekdek e maw. Um kei un, a zuau hi. Identity ah crisis om lo hi, issue om lo hi, problem om lo hi maw. No problem at all ci ni. Hih tengah hong tungthak nupite na sin ding uh. Piahtana om vet kei, buaina om vet kei a cihna hi ve. No problem at all. I identity i cih, i minam hihna peuhmah maw, buaina om lo. Australia ngial ah nang Zomi kei teh, Kawlgam ah Zomi thei ngei kong a cih leh khen hi, tua hon ci pa, hon ci nu, kei hon sam un. Na khiat nop kei uh leh, na din ngam kei uh leh, ken hon khiatpih ding. A hang bang, racism ahi ve tua. Leitung bup in a deih loh. Australia diakdiak bangin a nak dal mahmah racism, mi khat a nam tawh, a biakna tawh, a mel a sa, a gun tawh deidanna ahi ve tua. Hon cih peuhmah leh racist ahih cianga thuak ding ahi ve tua in. Australian values na na kan pha un. A ongsate zong, khaitawngte pawl zong ong baih mahmah di veu cin maw no pawl. Muphei pak kaih cianga gen pak hing maw. I zu hiam? Ong lenlan pong, Kawlgam laiphih hi lo ahi maw, i citizenship, i sih dong ka sem ding hi, ka zui ding hi. Cia a kiciam i hi ai, Australia i suah takte maw. Tuaite zui ni, tupa kipan i tate a neu pen nangawn respect ni. I putekte, i pitekte a tek pen nangawn respect ni. Respect i cih Kawlte mi mai-a awn a pai khaukhau te respect hi lo. Kineih ahi ve tuate. Kineih. Respect cihte ama kisapna teng theihpih, feelpih. Tua nambat lina i a thumna ah, aman li nei a thumna ah bang kici ei ta? Compassion for others who are in need ci ei ve. Compassion, lainatpihna ei ve tua. Hih i Zomi lak veve, Mangkangte ci nai kei vo, i kim i pam a Samoante kuate ci nai kei vo. A Zomi lak veve a khat haksatna tua khat, amau tua ci mah kei dia, tua ci ven, ka awi phet tak ve. Tua mun a compassion nei. Pasian thu cih that a Australian law nangawn in phal lo ei aw tua. A cimawh khat, a dong tuak khat, in need, kisap a nei khat, compassion, hehpihna, lainatpihna nei ding ci ei ve. Na up kei le Australian values na na en kik un la. Tuni-in ah Australian citizen vai tawh kisai a gen mahmah bang liang ing in maw. Sia Thang deih nai, minute 15 cing nai na. Tua hi leh tua teng tawh thu khum ni in ah, lungdam mahmah in. Tuni-in ah gen lai in ei, U Muan. A dang teng a lungkim na leh. Tuni-in ah Pasian in leitung bup a top 10 ah a secure maw, security a bit penpen, bit i cih teh ciang bit lawh bit a bit cih hi loin, gal le sa, damiah guta, sumsut mithat, tua lakah a bit penpen na mun gam 10 laka khat ahi ve Australia. Tuate pinya yi education ah leitung bup a a hoih penpen sagih laka khat ahi ve. Top lam a pai ve hi maw. Tua tengah, tua teng a nei ngiat dia Zomi hi zah hon koih pen geelna nei hi cih tuni-a i ciahpih ding maw. Australian citizen hi ka hih manin, a hi nai lote zong hi ding ka hih manin, tua Australian citizen i sep dinga a kilawm Australian citizenship i phi takteh tua i kiciamna pen bang hiam cih leh respect number khat ah koih ding. Hih tengah a practice ding. Mangkangte tawh kiliangko kikim a hon koih panah geelna a nei in i minam a lamsang ding. Mangkangte tawh a kikim a i minam a Zomi ngiat a ton thei dia hon puak ahih lam mangngilh kei ni. Respect thupisak mahmah ni. Compassion for others, those in need maw, those are in need. Kisapna a neite gensia pah kei ni, mawhmat kei ni, huh ni. I hih theih zah in ah huh i cih Zomite in sum bek sa lian ni lo. Tua zong ka gen top loh thapai hi in ah, i hun bel, Sia Thang Deih bang tonton ta in ah, na tonton le tom semsem ding nai maw. Kei khong tawh kikim kha ding ei. Hi in ah, respect cihte, i freedom cihte a khiatna thei lo. Unity a cih a khiatna thei lo e. Gentehna ken unity cin gen ding a hiah, Sia Thang Deihte, Pau Bawite in ka gen bangbang a zuih leh kei tawh a unity, a united sa pan e. Tua bang unity hi loin ken a thuzawh kai ve tua. Kei hon um, ken a khem zo cihna hi ve. Unity ah kikhemnate pha lo, kihtakna, ana mana hi pong ve ni cihte hi lo. Goal khatah, i goal khatah i sepkhop ding bang, sepkhop loh dingte zong huam phei den kei lo ding maw. Tua thu bel hong sau mahmah kha ding ciang a tua teng ci ni in ah, Brisbane Zomite tungah lungdam mahmah ing, a diakin ah, Padote phuaih maw, Padote phuaih ci pak nin. Zogam ah i sanggamte tawh i theihkhawm dan in ah, amau phuaih in, mi neu lingleng kim lai, mipi hon suah in, a pau thei lo banga bilbul kim lai, a kam tam khat hon suah in ah, Sia Thang Deih bangin hun sau lo ding a sak kim lai tom mahmah aih teh. Na vekpi tungah lungdam in ah, dena i ciahpih ding teng na mangngilh kei un. Na mangngilh lo ken hon pua kik ding a, online pan hon theh zel ding hi ing. Tua ciang ah ka online zong na na en zel un. In, i Khuado nuamtakin a zang theih manin nuam hang. Tuni in ah na lungsim uah kha gilo khempeuh, a hoih lo khempeuh dokhia in ah, mailam a dingin ah i vantung Pasian i hoihna, thumaanna, khat le khat kikhena maw, dena compassion for each other maw, mutual respect i cih, khat le khat kizahtaknate tuni in ah hih panin ah ciahpih ni. I Pasian muak hang, dawi gilote i do hi. Tuni in ah amen na na ci un la, Dawi gilote i dokhia hi. Amen. I Pasian i muak hi. Topan thupha pia ta hen.